Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est ici même, Bassin Labou, comme ça se passe tous les semaines dans cette émission Parole d'artiste avec un invité de choix, parce que dans Parole d'artiste, on a beaucoup d'invités qui font de la musique, mais cette personne-là, ce personnage-là, est spécial. Est spécial pourquoi ? Ben, on va le découvrir dans un instant parce que il a un amour incommensurable sur Kanal Austral. Et c'est pour ça qu'il est là aujourd'hui. Il s'appelle Michael. Koman i lé, Michael ? Très bien, très bien, Jean-Claude. Très bien, Jean-Claude. Nou lé kontan d'avoir aou zordi avèk nou isi parske ou sa koz in ti pé avèk nou de bann pasion, de sak ou koné, la mizik sirtou. Oui, oui, oui. É pi apré, hein, de sak ou la fé sé dernié tan, sétadir in shanson sur Kanal Austral. Nou va dir in shanson sur Kanal Austral. Ah, in shanson sur Kanal Austral, i parl in bonpé de moin dedan, hein. Voilà, sé sa, di plito sa, di plito sa. Non, an fin de kont, moin la voulu, ben, mèt a lonèr se mésyé-la, ki apèl mésyé Jean-Claude Coindin, hein. É nou va dir ke in matin, moin la lévé, tou sinpleman. Nou lé bransé prèsk 24 èr sur 24. Ah bon ? Sof kan ma fiy oubien mon garson lé la, zot i vé gard in désin animé oubien in manga, ou sinon sa, néna dé film shinoi, banna i èm bien gardé. É ben la, in matin, moin la lévé, néna pré de 3, 4 moi. É la ni dan mon tèt konmsa, le shanson. An fin de kont, mi ékri dé shanson, hein. Na trè, trè lontan, hein, dopi laz 14 an, mi ékri dé shanson. É du kou, ben, sé pa ki sort konmsa, mé mi ariv a fé dé shanson é avèk dé zakor de baz. É apré, ben, i anbéli. An tou ka, ou ariv a rantré dan ninport kèl mizik, ouais. I fé in mizik konmsa, ou shant in morso, ou konpoz tout de suit, in situ, konm on diré, sétadir ke sur plas la mèm, ou konpoz, ouais. Nou va dir, é koman, alor, ben, pou revnir a ou, ben, moin la di, moin la mèt dan mon tèt, Kanal Austral, Kanal Austral, mi di, tiens, sa fé in ti morso pou boug-la. Ma gardé apré koman li va prann sa. É i parl de, ben, de ou, hein. Nou va dir sa konmsa. I parl de ou, nou va dir. Ma di aou fé atansion zordi, parske la, mintnan, mon shevi sa anflé, moin, la, avèk ou, la, hein. Non, mé mi pans ke out shevi la fine anflé, fine dézanflé, fine dézanflé, tout sa, alor. Dakor. Sa, nou va dir sa, sé in, konm la di mon madam, hein. Konm la di mon madam. Mon madam, fé in ti bizou, hein, mon ti kafrine, hein. É, ben, bizou, mon ti kafrine, hein. Èl la di amoin konmsa, i mank ali sèt pièr-la a son édifis. Parske pèrsone la pa fé sa. Na bonpé d'artis lé vni la. É pèrsone la pa, pétèt la fé, pétèt la été, la shanté konmsa, Bassin Labou, mé la pa fé sa. Sak moin la fé, lé vni du kèr, par rapor, ben, sak ou la doné dopi tan d'ané. Nou va dir, bon, le Kaz Kréol, mi té koné pa tro, hein, mé Kanal Austral, kan la sorti, kan la komansé, té avan té Piment TV. Na 14 an de sa, apépré. Ouais, voilà, voilà. Mé nou lé bransé dsi, avan navé parabol. Ouais, ouais. É nou té bransé dsi. Ben, le morso, ben, i parl de Jean-Claude, son Kaz Kréol ke li la fé, son limour in pé spésial, in pé spésial, in ti pé mon imour, ouais, voilà. Koné mon imour la, moin, la. Mé bon fon, bon fon. Le fon, la, on diré, lé la. Sak ou la mèt an valèr osi, sak ou mèt an valèr, sé la tradision La Rényon. Ouais. É osi, ben, é sirtou, nou la poin diskriminasion shé nou. Sétadir ke shé nou, la, ou pé shant konm ou vé, ou pé machin, du moman k'ou shant, ou pé vnir shé nou. Dakor, dakor. Sé sa ki fé ke, ki a fé ke Kanal Austral égzis é ke Kanal Austral lé émé de plizièr pèrsone. Parske ou koné ke si tou lé zour ou mèt dé jan ke lé koni é ke lé jan i pé èt, mi vé dir, sur tout lé zot shèn de télé, ou pé èt machin, tout sa la, hein. É ben, banna la, zot la, moun pa okip azot, zot. Mé tout lé zartis, tout lé zartis ke lé dèrièr é ke la poin pèrsone pou okip azot, ki la bezoin in ti tranplin la, Kanal Austral lé la pou sa. Ben, té, ben, ékout, ben, mi té atann pa sa. Sak ou la di la, hein. Mi té atann pa sa, hein. Té atann pa sa. Ben, lé trè bien di, déza. É sirtou la, é, non, mé Kanal Austral, sa ta nou sa. Ta pa ou sa, ou koné ? Ben non, pa moin sa. Mi koz kréol, hein. Non, ta pa nou sa, ta pa ou sa, sa ta nou sa. Ta nou sa. É mi avoué aou, hein, dan mon kartié, dan mon sité. Ben, ouais, kan la ariv 9 èr, kan tantine la komans fé son bann ménaz, parske li lèv 8 èr, 8 èr édmi, la fine dépoz marmay lékol, hein, mé komans ménaz. Ben, ou pé antann dan la sité, hein. Kan mi sort dan mon mézon, mi sava laba, mi antann le morso i tourn, sé Kanal Austral i tourn. Dan la sité. Ouais. Mintnan, sé vréman in gro trik k'ou la fé pou nou. Ouais. An fèt, nou la voulu osi, konm si ou lé la pou parl in ti pé de Kanal Austral, nou la voulu osi fé in shèn par défo osi. Koué, lé shèn par défo ? Sétadir ke kan tout le moun i trouv ke ayèr la poin in afèr i plé azot, o pir dé ka, la mizik la touzour plé tout le moun. Oui. Lé zémision de kuizine la touzour plé tout le moun. Sé vré, sé vré. Nou parl in ti pé de la kiltir an zénéral, de La Rényon é de l'oséan Indien, parske nou osi dan l'oséan Indien, i plé tout le moun sa. Donk, du kou, é bin, kan li trouv pa myé ayèr, bin, li atéri shé nou. Sé vré. É apré, na défoi, li trouv myé shé nou ke ayèr. Sé vré. Le soir, par égzanp, a partir de 20 èr, la, sé la li trouv son zémision de kuizine, la, li atann, la, li lé la, li atann son émision de kuizine, la. Tou lé soir. Kom mi di aou, la, kan le bèl-sèr lé parèy. Kan té ariv vèr 16 èr, sé kom ou la pou di amoin la, bin, li asiz la, li nou rogard. Nou rogard Toto. Bon, sali ali. Ouais, ouais. Talèr ou fé in morso su Toto. Oui, talèr. Inprovizé. Talèr inprovizé in ti morso su Toto. Parske Toto, talèr la di aou konmsa, i lé bèl la vi, i lé bèl la vi, non, la di konmsa, konmsa. I lé ou le bonèr ? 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 Mé li la di sa, lé bèl la vi osi, hein. Bin oui, bin la vi lé bèl, sa. Parske kan li lé Bassin Labou, la poin bonèr lé myé ke Bassin Labou. Donk, du kou, ou la fé in ti morso pou li ke nou va ékouté talèr, hein. Talèr. Y a pa de sousi, y a pa de sousi la-dsi, mé avan, hein, fé in morso su Kanal Austral, fé in morso 6 moi konmsa, la. I fodré ou pa di étidié amoin ou koi ? Alor, non, kom talèr la, mi té pou di aou, hein, amoin, i sort konmsa. I sort vréman konmsa. Sétadir, la, mon madam va dir, hein, mé ma petit fi osi va dir, alé, an 5 minit, tout morso té fé, ou. Hein. Parske sé le kèr la kozé la. La, la pa réfléshi, i fini an ER, ouais, i fini an son, i fini an O. Non, non. La di la vérité, é la été, mi pans ke bien di, parske ou la aksèpté, ouais, ouais, é ou la fé. É bin, i reprézant de, mi pans, tout sak ou la fé dopi, alé, plis de 40 an, ou di, hein. Ah ouais. Parske ma pa koni aou avan, moin, hein, mi té, mi la koman, moin, ékout, mé na 55 an, donk, du kou, ma la komans in ti pé lé zaktivité apré fini lé zétid. Alé, 23 an, 24 an, a pé pré. Dakor, dakor. Ouais, ouais, voilà. Dakor. Hein ? Apré, bin la, parèy, nou, ou la parl amoin ke papa lété pêcheur. Nou noré pi mèt dedan. Hein. Mé la pa gingn mèt parske, bin, pou moin, sété ou avan. Ah bon, dakor. Ou konpran ? Ah oui, voilà, normal, voilà, ouais, ouais. Normal. Apré, bin, kom mi di aou la, non, le morso lé vni du kèr. Lé vréman vni du kèr. Parske sé vré, ma zamé kotoiy aou, hein. Mé nou va dir, ma touzour kotoiy aou parske ou lé dan la télé toultan, na pou gard aou. Konpran la ? Éfèktivman, éfèktivman. É la, sa, sé in pé kom demoun kan i pas dan le shemin, i di amoin konmsa, « Bonjour Jean-Claude ! » Mi di, « Bonjour. » Mé ou koné pa kisa lé ? Non, mé, bien sir, bon, mi koné pa kisa lé, mé lé pa grav, sa. Ou koné pa. Lé pa inportan, sa. Non. Linportan, sé le bonjour. Oui. Hein ? Sé sa linportan. Sak la mont anou pli avan. Voilà, voilà. Ah oui, le respé. Le respé. Sak mi, bin, mi té di aou, hein. Mi té di aou, mé Jean-Claude, amoin, pèrsonèlman, i fé amoin plézir. Mé vréman, vréman plézir. Atansion, hein, pas pa de luil, moin, hein. Pa in marmay konmsa, moin, hein. Mon madam sa ri la, i koné li. Pas pa de luil, mi domann pa souplé, mi domann pa rien, moin, hein. Atansion, hein. Mé kan lé fé la, i fo fèr. I fo dir, i fo doné. Ouais, ouais. Amoin, mi donn, moin. Jean-Claude, ou lé pa le promié ma la fé sa. Mé ou lé le promié ke la vréman akèy amoin konmsa. Sétadir, amenn amoin la, é di amoin, bin, anou fé sa, anou fé sa. Mé la komans dopi kèlk tan, sa. In zour, la débark shé moin, shé Kanal Kréol, hein, laba, pou la di amoin konmsa ke mi sa di aou in afèr, mé pran pa mal, ma la ékri in morso si ou. Voilà. Voilà. Mé le morso, lé ékri, ou la fé in ti bout, parske le mizisien osi, ou la fé in ti pé la gitar dèrièr, mé ou té vé anrozistr le morso. Exactement. Voilà. É bin, é konmsa, mi di aou, moin, mi di, bin, si ou vé anrozistr le morso, vien shé nou, parske nou, nou anrozistr pa lé morso, mé Richard, ou koné Richard, hein ? Richard i fé tout. Richard i fé tout zafèr shé nou. Richard i zoué tout. É nou na lé moiyin shé nou pou anrozistré in shanson. Anrozistré, é la bien été anrozistré. Ou la parti, la anrozistré out morso, out morso, mi pouré dir mon morso, pouré dir morso Kanal Austral. Oui, sé out morso, sé out morso. Sé le morso k'ou la ékri sur Kanal Austral. Exactement. Hein ? Non. Non, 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 non. Le morso, ma la ékri pou Lé bon. Kanal Austral la, apré sa. Oui, oui, oui. Li lé dedan parske le refrain, i shant konmsa. Ouais, ouais. An a cappella, kan i komans, koman i fé sa, ou ? An a cappella, la, konmsa ? Mi koné in ti boug. Dopi lontan, li konstrui bann zoli ti kaz kréol. Si ou néna in bout la tèr, apèl ali, lé sir, li fera ton bonèr. Ali mèm Coindin. Ah, le morso i komans konmsa. É kan ou la arivé, la komans fé sa avèk moin dan mon biro laba, shé Kanal Kréol, voilà. Saint-André laba. Ouais, Saint-André. É sé la ma di konmsa, bin, ou fé in morso konmsa, si moin, konmsa. Oui, oui. Ou koné pa moin, zamé vi amoin. Lekèl la kozé, té ? Lekèl la kozé ? Mi atann pa rien, moin. Mi atann pa rien. Mé ma la doné. Sak mi koné, sé ke ma la doné. Mintnan la, lès alé fé lé shoz. Lé bon. Lès alé fé lé shoz. Lé bon. É néna in trik mi vé dir aou, ke Dié béni aou. Ke Dié béni tout sak ou la pou fé. É ke sou out pié, la poin zèrb. É la poin zéping osi, sou mon pié. La poin zéping. Bin, dan mon doi, la pa, dan mon min, la pa zéping, non, la zamé, la zamé. Ah, ouais. É ke, oua se gran flèv ke ou doi travèrsé la. Travèrs lé zié fèrmé, oh. Lé bon, alor. Ou konpran amoin la ? Dakor, lé bon. Parske, voilà, La Rényon, li la agrap aou atèr. Konpran la ? Ou koné, La Rényon, na dé bon, na dé mové, na, ou koné, nou fé dé métié, nou, ant nou, nou pé kozé, hein, puiske nou fé dé métié kan mèm in pé a risk, ke le métié de l'entrepreneuriat, c'est-à-dire qu'on entreprend des choses, hein, nou parl la dan le batiman, mé mèm osi a la télé, ou on pran dé jan, nou na dot kèr de métié shé nou, hein. Le bien-être, par exemple, c'est aussi des cœurs de métier. Nou fé parti de ce qu'on appelle des chefs d'entreprise. Voilà. Oui, alé, moin la konpri. Voilà, mé moin, mi lé in shèf d'antrepriz in pé bizar, bizar, mi marsh an savat dé doi tou lé zour. Moin la vi sa, oui, moin la vi sa. Mé i zèn pa moin, ou la ni oir moin, biro, ou la vi, hein, tout la semèn, moin lé an savat, moin, hein, mi sa parol. Mi mèt in soulié, si vréman moin la bezoin alé in landroi. La, konm la, ou la mèt in shemiz pou koz avèk moin. Voilà, la, ma mèt in shemiz. Parske té pou manzé. Parske moin lavé in vilin t-shirt si moin laba. Non, lé pa in vilin t-shirt, non, mé ou konpran, le métié ke nou fé la, Michael, le métié ke nou fé, sé dé métié ke lé, demin, ou risk dormir an prizon, mi vé dir. Parske se métié-la, la, sé in métié a risk. Mé si ou pran pa le risk de fèr, pèrsone i fé pa rien. Non, i fé pa. Hein, ou pran le risk de fèr sa, ou pran le risk d'antreprann, ou pran le risk d'anboshé dé jan, ou pran le risk d'alé kréé du patrimoine pou lé jan, avan ou kontinié la, mi sa koup aou la, mi sa koup aou, avan ou kontinié. Tout sa lé a risk. Oui, non, mi koup aou, moin la. Kisa la donn aou la foi la, fé sa ? Ah. Mé paran dabor. Sak mi sa di aou. Bondié apré. Ah non, momon, papa avan. Oui, Bondié apré. Oui. Hein ? Parske la di aou touzour mèt momon, papa avan, Bondié apré. Lé oblizé. Parske sinon, Bondié lé pa kontan si ou mèt ali avan. Non, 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 sé sak la donn aou sèt volonté de fèr sa, ékout papa, ékout momon. Voilà. Parske si na poin papa, poin momon dèrièr. Apré, papa, poin momon, i pé pa, i pé pa. Paix à son âme, papa lé désédé na pa lontan de sa. Paix à son âme. É bin, momon lé touzour la, é momon lé osi aktif ke moin, hein. Ah la la, momon, non, donn ali in mikro, mèt 100 pèrsone dovan, momon, i pèrd pa la fas, li, hein. É i donn. Ah non, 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 li fé son poèm, li fé son diskour. Fé in ti bonjour, Mami Charlette. Mami Charlette, in ti bonjour. Voilà, Mami Charlette. In ti bonjour. Lé jan i koné ali su Kanal Austral, parske tanzantan, li vien pa souvan, parske li vé pa mobiliz lantèn de la télé, parske, machin, mé momon, sé in ka spésial osi, li, hein. Dakor, ah la la, momon, kan li la ékri in diskour la, bon, noir, son diskour la, bon, ou pé prann, parske lé politik i fé pa dé diskour konmsa. Mé son diskour néna le kèr, é sirtou néna Bondié dedan. Dakor. Na Bondié dan tout sé diskour ali, hein. É ou la vi koman la koz pou le moman la. Oui, oui, voilà. Ou voi la késtion kan, koman la di, kisa la donn aou la foi la ? Mé pa bezoin rod loin. Bien sûr. Ou la vi, la pa bezoin rod loin, bien sûr. Jean-Claude. Ah, mi revien tout à l'heure, Michael, sur notre phénomène de métier à risque. Nos métiers à risque. Oui, nou fé in métié à risque. C'est-à-dire que demain, nou pé dormir sou lé pon. In boug konm ou, non ? Si, lé posib. Non. Lé posib. Lorsk ou fé dé métié konmsa, sirtou kan ou abit an Frans, hein, ou pé retrouv aou demin, ah, ben oui, La Rényon an Frans, sé parèy. Non, hein. Mé mi di aou konmsa, du jour au lendemain, ou pé tout pèrd. Épi ou retrouv, èske demin, si mi dor sou lé pon, ma retrouv mon bann kamarad ? Ah, moin, mi lé sir ke oui. Ben oui. Moin, mi lé sir ke oui. Ben oui, ben poukosa, parske demin, si ma pi rien, ke mi retrouv amoin sou lé pon, ma retrouv mé kopin, ma retrouv mon bann kamarad, ma retrouv Toto, ma retrouv Bernard, ma retrouv, bien sûr. Eh ben, ma retrouv André ki lété la avèk nou talèr, nou la retrouv tout sé jan-la. Si i fé pa kui, si i fé pa kui la, isi, Bassin Labou la, ma alé fé kui zot kaz. Non, mé oubien dan le fon la rivièr isi. Ben oui, ou dan le bor la mèr, dan lé o, ben, va trouv, bien sûr. Fo pa shanj sa, fo pa shanj sa. Voilà, voilà. Mé sé pou sa ke nou di, sé pou sa ke nou di, lokazion lété doné la pou ke nou puis parl de sa. Demin, si nou na pi dé jan ki antrepran isi a La Rényon, dé jan ki kré de la valèr azouté pou pouvoir fèr an sort d'anboshé du monn, pou pouvoir fèr an sort de vréman, pou pa lès tout dan la min Léta. Léta ne pé pa tout fèr, lé kolektivité ne pé pa tout fèr, lé kolektivité ne pé pa anboshé, i fo dé privé konm nou pou pouvoir anboshé du monn, hein. É nou la, sé vré k'i mèt anou bonpé lé baton dan lé rou, hein. Nou, sé dèrnié tan, nou la antandu parlé, mèm si nou la antandu parlé k'i mèt sa an prizon akoz dé trik. Mé nou prosé tou lé zour, nou lé o tribinal tou lé zour, mé sé nout métié ki vé sa. Dakor. Sé nout métié ki vé sa. Dakor, dakor. Si demin, par égzanp, hein, mi désid de ne pli fèr, é ke lé jan osi ki diz ke li la anvi d'antreprann, li la anvi de kréé son métié, li la anvi d'èt son prop patron, ke li di lé tro konpliké, regard la koman banna i galèr. Li voi otour de li ke lé zantrepriz i galèr, i galèr vréman. Kisa va dir konmsa a se mésyé-la ki la anvi d'antreprann, ki fo antreprann ? Li la pèr, li voudra pli. É si li antrepran pli, la pi rien ki fonksionn. Non. Non. Tout le moun va viv avèk lé minima sosio. Léta sera oblizé de péyé tout le moun. Na déza 100 000 pèrsone a La Rényon ki viv avèk lé minima sosio isi a La Rényon. Voilà, voilà, voilà. Donk, du kou, é bin, pou pouvoir antreprann, pou pouvoir fé sak nou, nou fé kom métié, in, i fo vréman avoir du kran. In, é i fo vréman ne pa avoir pèr ke domin nou risk de dormir sou lé pon. Bon, i arivra pa domin la vèy, in, nou éspèr pa. É pi apré, nou fé tout pou, in, nou fé tout pou. Non, mé oui, nou fé tout pou, mé kan sé vré ke kèlkefoi, i zèt amoin la flèr, i di amoin konmsa, ouais, ou lé par isi, ou lé par laba, ou lé gayar, ou lé bien, ou la fé dé zétid, ou la fé machin, tousa. Mé tousa, tousa, si ou lèv pa gran matin, 5 èr é dmi. Moin, mi lèv 5 èr tou lé matin, 5 èr é dmi, ma fine alé. Le soir, pa avan 7 èr é dmi, 8 èr, mi ariv la kaz. Le soir, kan mi ariv la kaz, mi lé ankor dan mon biro antrin travay ankor. In, dan la semèn, la, ma la lèv 2 èr di matin, ma la parti travay in ti pé, ma la rodormi 4 èr di matin, ma la relevé 5 èr é dmi. Bin, ou oi dé jan kom nou, in, ki rogard pa lèr pou pouvoir travay, tousa la, in. Sa, i oi pa sa dan le shemin. Kan ou marsh dan le shemin, i oi pa sa. Non, mé moin, i oi pa. I oi pa sa. I oi pa, in. Mé la, nou, nou koné ke si nou fé pa sa, nou lé kondané. Néna, sé in shoi. Sé in shoi. Sé in shoi. Mintnan, mi sa parl in ti pé pou moin, in ti pé, in ti pé pou moin. É amoin, mi di, kan, parske mi néna in pasion osi, apar de la mizik. Ouais, ouais. Mi néna ankor dé, troi dot pasion, in. É ke, erèzman, mon ti madam, lé, koman sa ? Bin, la suiv amoin dopi tanzantan, mi délir avèk. Du kou, voilà. Ouais. É, bin, ou voi le regar su le koté, kan i voi amoin fé sa ou sa, i di, kosa sa, kosa sa boug la ? La, la, li la fine ariv dedan, li fé ankor bann zafèr konmsa. Shakinn i manz, shakinn la dan son pla manzé, shakinn i manz dan son marmit, shakinn i fé kui son manzé, shakinn i démèrd ali du mié posib, ou konpran ? Bien sûr. É amoin, avèk le ti pé mi fé, mé mi démèrd amoin ziska mintnan, trankil, bien konm i fo. Nou tout linportan. Voilà. Bien. Shakinn linportan son nivo. Exactement. Bien. Mintnan. Alon zoué in kou. Alon zoué in pé. Alon zoué in ti kou. Alon shant, alé. In, mi sa rékipèr in ti kou la gitar de lot koté laba. Pa de sousi. Ah, ou rès avèk le mikro. La, pa de problèm. É nou fé an live se morso k'ou la ékri pou moin. Di, voilà. Ah, pou moin, parske sa di ke pou Kanal Austral, sa di amoin non pou moin. Non. In, non, Richard ki lé a la teknik de lot koté, la fine règ tout. Richard la fine réglé, in. Fine réglé tout. Alor d'ayèr, sé Richard ki fé tout le son original de se morso, du clip ke nou vèra a la fin de l'émission. Oui. In, an eksklizivité, pou la promièr foi, bien sûr. Mé la, sé le morso ke nou sa fé in ti kou an live, la, tout de suite. Alon fé an live. Alon fé an live. Dakor ? Alon largé. Apré, nou rovien. Lé bon ? Apré, nou rovien. Alé, lé parti, nou rovien dan in ti linstan. Ékout bien lé parol, lé tèks é tousa. Moin, konmsa, zoué mon souvi, sa anfèr in ti pé, mé lé pa grav, zot i vèra pa parske sa sera kalé zis sur moin, an mod amérikin, konmsa, la, konmsa. Alé, nou sava tout de suite. Kanal Austral lé la, mon frèr. Dan la plas. Mi koné in ti boug. Dopi lontan, li konstrui bann zoli ti kaz kréol. Si ou néna in bout la tèr, apèl ali, lès ali fera ton bonèr. Ali mèm Coindin, li abit dan lé o, shemin Labou. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral, é li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral, dan le kèr tout bann Rényoné. Wé, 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 wé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral, li mèt la mizik oté. Kanal Austral, Kanal Austral, la nou yèm bien dansé. Wé, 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 wé. Oh la la. Oui, sa Kanal Austral, momon. Sa Kanal Austral, papa. Coindin la fé sa pou nou. Kaméra dan la min, la li lé pré pou fé le tour de lil. Li yèm kas lé kui, blag, pi la plipar du tan li lé sérié. É li mèt an valèr le savoir-faire rényoné, mi di azot. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, sa mèm nout télé. Kanal Kanal Austral, Kanal Austral, é li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral, dan le kèr tout bann Rényoné. Wé, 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 wé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral, kan i mèt la mizik oté. Kanal Austral, Kanal Austral, kréol i yèm bien dansé. Wé, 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 wi. Sa Kanal Austral, wi. Sa Kanal Austral, wi. Sa Kanal Austral, li la fé pou nou. Wi, sa Kanal Austral, papa. Koin la fé sa oté. In boug La Rényon, momon. Li prézant in télé, lé rogardé dan tout loséan Indien. La di na reportaz, é tout sizé d'aktualité lé abordé. Mé sak li préfèr, sé invit lé zami pou fé kui manzé. Donk, fé baba. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral, kan li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral, dan le kèr tout bann Rényoné. Wé, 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 wé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral, kan li mèt la mizik oté. Kanal Austral, Kanal Austral, la nou yèm bien dansé. Wé, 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 wé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral, kan li mèt la mizik oté. Kanal Austral, Kanal Austral, la nou yèm bien dansé. Wé, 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 wé. Oh la la, oh la la, sa mèm nout télé. Wi, nout télé. Boug la la fé sa pou nou. Oh la la la, oh. Sa mèm nout télé, wi. Koin la fé sa pou nou. Sa la télé La Rényon, momon. Wé, oh la la. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral, li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral, dan le kèr tout bann Rényoné. Wé, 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 wé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral, nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral, kan li mèt la mizik oté. Kanal Austral, Kanal Austral, la nou yèm bien dansé. Mèrsi sak ou la fé. Mèt La Rényon an valèr, sirtou sa. Avèk le ti pé de moiyin, nou va dir sa koman, in. Pa bezoin bonpé, in. Na in afèr, mon fanm la di amoin, di pa. Mé mi sra oblizé di. Kan sa, ou la vi in télé, i invit in not télé pou ni partisipé a in ti manzé trankil. Pèrsone pa fé sa. In, pourtan, na gro, la vi gro zafèr La Rényon, in, na touzour. Mé le ti mèm la, li va rèsté, mé avèk le kèr. Jean-Claude. Touzour la, nou lé revni. Bien sir. Nou lé revni pou parl in ti pé. Talèr la parl in bonpé de moin, in. La, nou sa parl in ti pé de ou, la. Alor, amoin, avan tou, mi yèm la pèsh. La pèsh. La pèsh. É ou yèm la pèsh an mèr ? La kot. La kot. Bonpé la kot. An mouliné ? An mouliné. Ouais. Mouliné. Apré, bin, mi yèm pèsh tout lé variété de poison, in. Ou la di amoin, kan ou la pasé dèrnièrman laba. Non, di pa sa, di pa sa. Di pa sa, banna va. Ke ou na dé téknik de pèsh ke pèrsone na poin. Non, mi na, non, non. Atann, mi va revnir dési. In. Sé pa téknik de pèsh ke pèrsone na poin. Tout le moun i pratik le mèm téknik. La mèm pratik. Ouais. Mé apré, néna, konm la, par égzanp, amoin, nou lé pétèt a sink ou sis su La Rényon a pratiké a in sèrtin téknik de lansé. Na plin la éséyé. É ou pran pa le drone pou alé lans out mouliné, ou ? Non. Apré, mi yèm pa lé gro poison osi. Ouais. Ma zamé yèm lé gro poison. Mi yèm lé pti poison parske lé pèrsone i yèm plis manz lé pti poison. Oui. Ouais, épi le gou lé méyèr ke pti poison. Ouais, kardinal, makabi, kapisin, rouzèt, kuizinié. Ouais, ouais. Voilà. Talèr la, ou té antrin parl de milé é lapia, tousala. Bon, lapia, mi pèsh pa tro. Mé le milé, sé mon dada. Ouais, ouais. Ou pèsh milé dan la mèr, in ? La mèr, oui, la mèr, la mèr. Ah non, mé sa, sé in poison, normalman, li lé d'o dous. An métropol, i parl de sa, mé li, non. Mé li, é sé pou sa k'i pèsh ali dan lé por. Oui, o por osi, oui, oui. Dan por Sint-Mari, é bin, apépré dan tout lé por, mèm Sin-Pièr osi, néna. Apré, koman sa, lot pasion, sété le foot. Le foot. Ouais, ma la zoué in pé, ma la zoué in pé. Ma la mèm bien zoué, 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 mèm, ma pa ariv in trè gran nivo, mé ma la zoué. Ma la zoué. Apré, lé vni la pèsh. É apré, avan tousa, lavé la mizik, in, la mizik, 14 an, ma la trouv mon gitar dan in bèn a ordir. Ah bon ? Mon promié gitar, ma la trouv dan in bèn a ordir. É la, na kèlkin dan mon sité, parske mi marmay Dékanon, moin, in. Mi abit Dékanon, Sin-Dni laba, ouais. É lavé kèlkin, bin, mi pas in ti sali, mi sé pa si li rogard, in. Nicole, dopi tout sa le tan la, ma pa gingn lokazion de remèrsié aou d'avoir mont amoin zoué de la gitar. Nicole, sé in gars, li abit Dékanon laba, é in ti pé pli ba de shé mon bann frèr, ousa li abit, in, Dékanon. É bin, Nicole, mèrsi ankor. Li la mont amoin, konmsa, zoué, é apré, moin lé parti tousèl. É bin la, mintnan, le dèrnié ti pasion ke ma la u la, sé, mi fé dé ti makèt ULM an polistirèn. Ah bon ? Avèk du resiklaz, in, du resiklaz. É i vol avèk dé ou troi zélastik de braslé ke lé mi a lintérièr, ou tourn lélis konmsa. Mé sa, i égzis déza, in. Mé fé ali manuèlman, san indistrièlman, kan ou voi ali volé, lé mazik. Ouais, ouais, ouais. Mi na dé, troi ti vidéo su mon téléfone. Si ou va mont amoin talèr, pa de problèm. É apré, bin, apar de sa, bin koi, bin, i viv, koi, i fo viv. Ouais. I fo viv. Mé amoin, mi lé sosial, in. Amoin, mi koz avèk tout demoun. Sak la bezoin amoin, mi sa édé. É sak i vé pa koz avèk moin, lé pa grav, sa. Ouais, ouais, ouais. Lé pa grav. É ou rann sèrvis kamarad osi. Oui. Ou néna in kamarad, in, dèrnièrman, ou la ékri in morso pou li, i apèl Chemin Quentin. Oui, Terrain Quentin. Terrain Quentin. Terrain Quentin. Kosa la ariv ali ? Bin, Terrain Quentin, an fin de kont, Alain. Sali mon dada Alain. Koné, ousa mi va alé, ou sra touzour dan mon kèr, mon ti dada Alain. Poukoi ? Parske, kan ma la komansé, mi té avèk ou. Le promié group ma la zoué dedan, ouais, té apèl Oscillation. Sa té, sété, koman i apèl ankor, Marcos. Marcos, i abit Bagatelle, dan lé Bagatelle laba. Ke sété li té ékri lé shanson, tousala. É Alain, bin, Alain, ma komans avèk li. Apré, ma la abandoné la mizik. Oblizé, néna dot préokipasion, égzaktoman. Okipasion, voilà. É apré, bin, kan ma la gingn ma promié mézon, ma la abit zis akoté Alain, san konèt. Ouais. Mé apré, nou la mont dé, troi ti group, nou la mont in group avèk, nou la shanté. É se morso-la té déza ékri, sa. I falé zis shant ali. É na dé pèrsone la di anou, la di anou, la fé konprann anou ke avèk boug-la, fo pa zoué. Èk boug-la, i gingn pa zoué. Mi di, koman i gingn pa zoué ? Li zoué èk son ti pé la. Li gingn kanmèm, konpran ? La kasé. La kasé, la kasé, la kasé. Mé ma di ali, ékout, plis dovan, i fo nou fé morso-la. É nou va mont banna ki nou gingn fé morso-la. É la, ou la fé klip sa, se dèrnièrman. Le dèrnié klip, sé Kanal Austral. Ke shé Kanal Austral, ouais, Richard la fé le klip pou ou, la. Égzaktoman. É, bin, ékout, nou va ékout in kou le morso tout de suit. Lé bon ? Largé. Lé parti. Terrain Quentin. Terrain Quentin, i apèl le morso, in, Michael. Sa mèm. Alé, lé parti. Dalon la rakont amoin in zistoir kan li té pti marmay. Li té abit Moufia, laba Terrain Quentin. Li la di amoin la vi té bèl dan son ti koin paradi. Li té viv dan lamour avèk son bann frèr é sèr. Mintnan ke li la grandi, li regrèt le tan pasé. Tout bann zoli souvenir laba Terrain Quentin. Le matin kan li té lèv, son papa té di ali, avan alé lékol, Alain rod manzé zanimo. Mé dan son tèt, tout la zourné, li té imazine le soir, apré lékol, kan li té rantré, son papa noré trap larmonika, ali son dé mok nido, pou zoué la mizik, omoin ziska 8 èr. Terrain Quentin, sa in bon souvenir. Terrain Quentin, zamé li va oublié, li di. Oh, li souvien. Terrain Quentin, kan momon sa té bien. Le matin, in ri shofé, in morso la mori griyé, in rougay tomat konbava ke son momon té fé. Otour la mézon, lavé in karo pié banann, in pié zévi, in pié pamplemouss. É sirtou, lodèr kafé griyé dan la kuizine an boi. La rozé, tout sou son pié, papa té rink antin, Alain i souvien. In dalon la rakont amoin in zistoir kan li té ti marmay. Li té abit Moufia, laba térin Kantin. Li la di amoin, la vi té bèl dan son ti koin paradi. Li té viv dan lamour avèk son bann frèr é sèr. Mintnan ke li la grandi, li regrèt le tan pasé. Tout bann zoli souvenir, laba térin Kantin. Le matin kan li té lèv, son papa té di ali, avan alé lékol, Alain, rod manzé zanimo. Mé dan son tèt, tout la zourné, li té imazine le soir. Apré lékol, kan li té rantré, son papa nouri trap larmonika, ali son démok nido pou zoué la mizik, omoin ziska 8 èr. Térin Kantin, sa in bon souvenir. Térin Kantin, zamé li va oublié, li di. Mé oh, li souvien. Térin Kantin, koman sa té bien. Le matin, in ri shofé, in morso la mori griyé, in rougay tomat konbava ke son momon té fé. Otour la mézon, lavé in karo pié banann, in pié zévi, in pié pamplemouss. É sirtou, lodèr kafé griyé dan la kuizine an boi. La rozé, tout sou son pié, laba térin Kantin, Alain i souvien. Mé oh, li souvien. Térin Kantin, koman sa té bien. Le matin, in ri shofé, in morso la mori griyé, in rougay tomat konbava ke son momon té fé. Otour la mézon, lavé in karo pié banann, in pié zévi, in pié pamplemouss. É sirtou, sa lodèr kafé griyé dan la kuizine an boi. La rozé, nou sou son pié, laba térin Kantin, Alain i souvien. Mon bann frèr é sèr, momon, papa, n'oubli pa sa. Sa, sé tou, sirtou, sé la tradision. Le ti morso la mori griyé, le ti rougay tomat le matin. Térin Kantin. Son momon té fé sa. Ah oui, in pansé momon, papa. É sé in frèr. Eh, mon dada, nou larg pa. Ébin, nou lé ankor la, in, nou lé la mèm, in, nou koz mèm, nou lé toujour la, nou lé toujour la, parske la ou la, talèr ou la partisip in ti pé a lémision de kuizine osi avèk nou, té la, ou la vi in ti pé koman sa i pas. Ou la vi Bernard in ti pé, lé la, Toto sirtou an kuizine avèk Krishna osi, té la. Patrick osi ki té la talèr, in, banna lavé fé, lavé kuizine in ti pé. É pi Toto la mark aou, li. Oui, Toto, Toto, lé rar, lé rar, li lé konmsa. Moin la antann dir ke lé rar, li lé konmsa. Lé rar, li lé bien konmsa. La, li lé bien, la. Moin la konpri kosa i vé dir dan le bien. Mé, bin, kan nou voi ali, li lé tèlman sérié. É di kou, bin, moin la... É Toto, li lé sekré. Ou la vi, zénéralman la, in, moin oblizé kour dèrièr li pou gingn konèt kosa la mèt dedan, koman, li di pa, li. Non, li vé pa. Mi pé dir in trik. Oui. Sa lé tré domaz, sa. Moin la antann in fanm osi parlé talèr, in, in ti pé de la pèsh. Li la di non, bin, son sekré, li donn pa. É lot osi, parèy, la di, bin la, konm ou di, Toto, li di pa son sekré. Pou moin, lé domaz. I fo partazé. I fo partazé. I fo partazé. Partazé. Koman dir sa ? É ou sa pa atann dé, troi zour avan, sa va, ou sa mèt tout sé morso papié, gingn pa. Gingn pa, gingn pa. Ébin, koman ou fé pou rotrouv lo gou la ? Non, mé Toto, li di, li parl pa, li parl spésialman pou Toto, in. Li lé kashetié par défo. Kokasri, ouais, li èm bien fé lo kokas konmsa. Dakor, dakor. Mé sinon, tout lo moun i koné, in. Si ma tonm si li, li di amoin, mé li vèy bien défoi kan mi lé lot koté laba, in, mi di, apèl amoin kan ou lé antrin mèt tèl shoz, tèl shoz dedan, in. Atann ankor. Kan mi ariv, la fine mèt dedan. Mé atann ankor. Apré, li gard amoin, li ri, in. Bin oui. Ah, li ri. Li ri. Apré, kosa li di amoin, èl lé bèl, la vi. Non, le bonheur, il est où, il est où le bonheur ? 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 La sort sa dé, troi foi a tab, in. Ah oui, oui, oui. Kan li gard son abi, li di, il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Mé sa, nou la pa filmé, nou, sa, nou la zamé vi. Ali di sa. Mé fodré... Mé dèrièr, toultan, li di sa. Oui, dakor, dakor. Il est où le bonheur ? Il est où ? Dakor. Bin, koman dir sa ? Aou, koman sa nou bézin kari la pèsh ? Bin, moin, moin la touzour été pèshèr, moin. Ouais, mé moin pa si bato, in. Moin pa si bato. Mon papa té marin pèshèr. Alor ? Moin la viv dan la mèr, piske la lèv amoin dan lo. Dakor. Dan la mèr, on va dir. Kan moin té in pé pli jenn, la di amoin, alé o por laba, a lékol de marine, pas out brevé bato. Mé néna pèrmi outurié, mi pé fé le tour du monde an solitèr, moin. Ah bon ? Dakor. Oui, épi apré, bon, papa, son ti bato lé touzour la dan le por. É moin, moin néna in ti bato a motèr avèk in ti pé pli gran, dan le por Sainte-Marie osi, la mèm. Bien sir, bien sir. Dakor, dakor. I sort in ti pé, mé moin, mi sort plis pou alé bat karé ke pou alé pèshé, moin, in. Konm mon frèr. Voilà, in. Mon frèr osi, apré, bon, mi mèt in kann dèrièr, si néna inn la béké, la béké, si na pa béké, mi rant, parske moin, mi vien pa la mèr pou alé manzé. Moin, si pou manzé, mi apèl in kamarad konm ou, i anvoy amoin in ti kari pou, i amenn in ti kari pou. Mé apré, défoi, mi koné kèlk koin, in, konm la, mi pran le tan, mi sava, mi pèsh mon ti, mi koné ke dèrièr Boi Rouz, par égzanp, mi néna mon ti koin poison rouz, té la, konm mi sava, mi trap mon ti poison rouz. Dakor, dakor, dakor. Mé bon, sa, mon ti koin, sé mon ti koin, sa, la pèsh, moin la touzour èmé sa. Mé kan moin té jenn, moin té pèsh mouliné osi. Dakor. Makabi, grisdal. Grisdal, oui. Té trap bonpé, in. Oui, grisdal, si résif, sa, li atann osi résif. Li atann osi résif, li mont a moiyin bonpé la lign, in. Non, mé grisdal, fo pa pèsh ali avèk la kal, fo mèt in ti trèn, ou lans anba, ou ramèn, trap ali, sinon, de tanzantan, apré, mi sava osi, nou la fé in émision dèrnièrman, la pèsh an mèr sur Madagascar, ou nou lété a Nosy Be, in, 4 zour an mèr. Dakor. É la, ou pèsh, ou pèsh, ou pèsh, ou pèsh. Mé ou pèsh, ou lash, ou pèsh, ou lash. Dakor, dakor. Sak i apèl no kill. No kill. No kill, no kill, no kill. Ou tié pa, ou la, in, 3 zour, ou fé ke sa. Dakor. É apré, le katrièm zour, bin, ou pèsh, ou mèt in ti pé, ou ranpli in pé out konzélatèr pou amenn in ti pé gou. Bien sir, bien sir, bien sir. Voilà, parske fo bien manzé. Voilà. Mi pas in ti koukou osi a tout lé kamarad pèshèr, in. Alex, Kaveri, é sirtou mon gro kamarad Yannick. Alé, konm i di, plis dovan dan bor la mèr, lé gars, sa sé lé mienn, sa. Alé. É ansuit, plis dovan dan bor la mèr, i fo amenn poison, é poison isi, sé Toto ki kuizine, parske Toto spésialis poison. Lé vré, lé vré. Alor, ou la fé in ti morso sur Toto, la, zis la, konmsa, la, in. Nou sava tout suit, nou fé ali tout suit. Lé bon ? Larg ali. Lé bon ? Alé, larg ali. Lé parti, Richard, nou sava tout suit avèk in ti morso sur Toto. Inprovizé sur Toto. Voilà, voilà, voilà. Elle est belle la vie, oubien, oui. Il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Alé, sa gard sa tout suit. Ouais, dakor, sé ali. Toto lé la, Toto lé la, li la pou di dépi talèr. Ousa lé le bonèr ? Ou lé le bonèr ? Il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Toto la di. Li lé bien tèr la, mon noir. Lé o laba, dan basin labou. Oh la la la. Oui, Toto. Oui, Toto, li èm bien fé kui manzé. É li mèt la gété oté. Lao laba, basin labou. Oui, la la la. Il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Lé dan lé o. Oui, dan lé o. Lao. Basin labou oté. Ouais, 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 ouais. Où est le bonheur ? Ousa lé le bonèr ? Li lé dan lé oté. Laba basin labou. Toto Toto la di sa. Toto la di sa. Toto la di sa. Toto la di sa. Il est où le bonheur ? Il est où le bonheur ? Ben, li lété avèk Toto, la. Li lété avèk Toto, li lété avèk Toto, Bassin Labou. Voilà, voilà, voilà. Isi, nou néna in bone ékip, ou la vi, hein. Non, super. Hein, nou néna in ékip kan mèm, magnifique. Ma santi amoin zéné koman la arivé, hein. Ah, ouais. Parske kan ou la vi amoin arivé, ou la di amoin, vien. Vien, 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 vien. Mé apré, an déor de la konvèrsasion, di amoin, eh, té pa 2h30 pou ? Mi di, oui, mé mi koné pa ousa i tonm lo landroi. Du kou, moin la domann Richard, Richard, ousa i tonm, Bassin Labou, parske li ésplik amoin in pé vitman, vit fé. Mé mintnan, mi koné ousa i lé. Ben voilà, mintnan ou koné ousa i lé. Mintnan ou koné, hein. Mé ou invit amoin, mi vien. Ah, mé bien sûr, mé bien sûr, bien sûr. Isi, ou la vi, la u du pasaz tout lapré-midi, hein. Oui. Lé jan i vien, i fé zot émision, i repar, lot i vien, machin. Sé zis, nou donn dé zèr zis pou évité ke tout le moun i vien an mèm tan, épi apré, machin. Atansion, mé ma la pa kritik aou, moin, la, hein. Non, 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 mé kan ou la arivé, nou té pa nonbré, mi di, oh, konmsa, ben, ékout, ou la ariv bonèr, lé pa grav, hein, ben, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ma la atann in pé, ma la atann in pé, oui, ma la atann in pé, bien sûr. Voilà, apré, nou nora le plis de tan pou antrèn in ti pé tout sak nou na a fèr pou, voilà, apré, voilà. Bien sûr. Hein. Eh, ben, konm i di la pèsh, amoin, pa bezoin alé loin. Mi sava dan mon koin la mèm. É na kan mèm konbien alé, hein, bon, 17 an, 18 an, mi pèsh. Hein ? É ben, té vréman, ma la trouv mon bonèr ladan. Hein. É le pli inportan sirtou, sé ke mon ti madam, mon ti madam i adèr a sa. Ben, dopi moin la komansé, mon ti madam lé dèrièr moin. Ah. Li la arivé tanzantan, di amoin, ben, la ousa ou sava ou la ? Par kont, kan la di sa la, alé pa la pèsh, hein ? Hein. La kann i kas. Moulin i dégrèy. Mi di, mi tonm dan bor la mèr. Mi di, lé pa posib, lé pa posib, lé pa posib, lé pa posib. Hein. Mé la, la ariv pétèt dé ou troi foi, li la di amoin sa. La, konm par égzanp, la, na kouvre-feu. Ouais, ouais. 21h. Ou sa pa la pèsh, le préfé i kal amoin in pé, nou va dir sa, hein. Ouais, ouais. É konm ou pèsh a la kal, donk lé pa bon. Ah, moin pèsh pa la kal, moin. Pèsh pa la kal, ou ? Ditou la kal, moin. Hein. Nou apèl sa zap a koupé pou rod zone. Ti zone i fé zap a koupé. Oui. Mé pa la kal. Hein. Ah, moin, mi mèt pa dé morso sovrèt, mi zèt dan lo pou pèshé. Non, non, mé mèt pa in plon dèrièr pou kalé ou in galé ou in trik konmsa, non ? Mi fé ke la trèn, moin. Ah, fé ke la trèn. Ou va, nou va, nou va invit aou. Fé in ti émision, voilà, la, di amoin konmsa, ma ni suiv aou in kou, pou fé in ti émision avèk ou, pou parl in ti pé de tout métié de la pèsh, la. Voilà, nou va fé in ti karé laba, koman, a la Possession, laba. Lé bon. L'ancien lieu de repos de la Possession. Ouais. É ben, nou va voir koman i lé, le teknik, le zafèr. Teknik de pèsh. Le teknik de pèsh. Spésifik aou sa, hein ? Pa ke spésifik amoin, sé ke le teknik, sé la fin de kont, sé la teknik de lansé. Ouais. I shanj par rapor lézot. Dakor. É an fin de kont, i domann apré in ti pé de, pa de métriz, mi pans, hein, parske na, konm mi di talèr la, na plin, plin, plin de pèrsone, plin de pèshèr la éséyé. Banna va dir, ouais, koué, i pèsh pa konmsa. Kosa ta pou fé, ta pou kas ton rin, ta pou kas ton bra. Mé le sousi. Non, non, Alexia, èl lété la, hein. Inkièt pa, oh. Alexia, atann, oh. Konmsa. Atann, Alexia, oh. Vien in ti kou avèk nou. Vien, vien, vien. Ah, atann, atann, Alexia, èl lé la, la. Vien, vien o milié, la, la. Ou rès la, la, avèk nou. Richard fé in gran plan. Omoin, ouais, oubien atann. Alexia di konmsa, li di, atann. I sort Sainte-Rose, li. I sort Sainte-Rose. Alexia, i sort Sainte-Rose. Bès in ti pé, atann. Ouais, ah, non, ben, lé bon. Ah, voilà. Atann, lé bon. Vi koman li lé. Alexia, ou sort Sainte-Rose, hein ? Ben, pran in shèz pou ou, voilà, hein ? Ou sort Sainte-Rose. É Sainte-Rose, hein, la pèsh, ou koné, ou ? Oui, kan mèm. Kan Michael i parl de la pèsh, ou koné. Mé ou pèsh koi ? Ou pèsh a la kal oubien ou pèsh koman, ou ? A ninport, a la trèn, a la kal, Hein. Oui. Bon, mi koné parske, souvan défoi, kan nou amenn kari poison isi, té sort avèk zot laba, Sainte-Rose laba, hein. Oui. Hein, épi ou pèsh pa rienk la mèr, ou pèsh osi la rivièr. La rivièr osi. Hein, ah non, la di la rivièr, sé ot mésyé, la mèr, sé ou ? La rivièr, mésyé. Hein. Ah, moin, sé plis la mèr. Sé plis la mèr. Voilà. Dakor, alor, OK, alor, é la teknik de Michael, o lansé, épi apré, i kal pa, i ral solman in ti pé dési. I apèl sa la trèn, hein. Voilà, hein. Sa, avèk ou, i trèn pa, ou ? Avèk ou, soi i kal, ou soi i trèn. Soi i trèn. Lé bon. Exact. OK, alor, lé bon. Mé la, si ou pas in ti kou le mikro a Michael, la, ki ésplik anou ankor in ti pé le... Inkièt pa, la pa in sousi, la pa in sousi. Voilà, voilà. Rès la mèm, rès la mèm avèk nou, voilà. Mé ou koné, ou parl amoin la pèsh, hein. Ah, moin, mi ador sa. Mi jur, ouais. Mi lèv, ben la, avan ni isi, ma parti la pèsh se matin, moin la. Ma fine alé la pèsh, moin la. Le moin ti lokazion mi gingn, mi sava la pèsh, moin. Ou na rézon. É ladan la, ouais, kan talèr la, ou té pou dir amoin, ah, na bann ti sekré, bann ti sekré, bann ti sekré. Oui, ou koné, ou té pou parl amoin zapa, voilà, voilà, voilà. Oui, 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 oui. Au fait, néna, Richard, néna in mésyé osi ke mi voudré rann omaz, hein. É rann omaz, li lé pa mor, atansion, li lé pa mor, hein. Sé se mésyé-la ki la fé amoin tilt dan mon tèt pou dir amoin, ébin, la pèsh i pé donn aou sa, i pé donn aou sa. in sèrtin Stéphane, li abit toujour, mi éspèr, li abit toujour Bras-Panon laò. Mi dira pa son non de fami, mé le gars, kan té ariv laba, é dan magazin la pèsh la. Oui. Le gars té di, gard kosa li trap, gard kosa li trap, gard kosa li trap. Lé gars té kroi pa. Zot té kroi pa, ou koné poukoi ? Zot kapasité de pèsh. Par égzanp, si di aou konmsa, néna in makabi dan dolo, zot trap in makabi, dé makabi, zot lé kontan, zot la. Oui. Alor, la, sèt pèrsone-la la poz amoin, mi rès isi, oui, sèt pèrsone-la la poz amoin sèt késtion-la. Kèl poison lé pa bon dan la mèr ? Kèl poison lé pa bon dan la mèr ? Oui, ankor ? Oui. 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 Ben, oué, sé ou la di la. Mé Jean-Claude, tout poison lé pa bon dan la mèr. Eh oui. Mé si ou la trap in makabi, mé poukosa ou trap rienk in makabi ? Éséy trouvé koman fo trap dé, troi, kat, sink, sis, 10 makabi. Kardinal parèy. Eh oui. Boklèr, zaron rouz. Zaron rouz, ma di aou, ah oui. Ma di aou in trik. Talèr té pou parlé. Hein ? Kardinal. Kardinal. Kardinal, oui. Lavé dé kamarad té la, hein. Nou di konmsa, nou, hein, nou la fé in, moin, ma la fé in parti de kardinal. Oui. 2 zèr d'tan é dmi. Oui. 37 kilo. Ah ouais, ben, mi pans bien k'ou la di bien trapé. É mi di, ah ouais. É la, la, ou koné, i fé plézir de voir kèlkin. Sirtou in madam, sirtou, ki pèsh. Ben oui, ben oui. Ki pèsh. Mi lé vréman ravi. Ben oui. Mon madam la éséyé, la trap in pès poison, i apèl, i pé dir, i di pa gro mo. Pèroké, non, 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 oui, sa mèm. Kabo. Kabo malbar, la anvoy isi moin. Ah non, mé sa, i trap fasilman, non, mé sa, i trap fasilman, i fé mal fasilman osi. Eh oui. É la, landroi li la tonm si mon kuis la, avèk son dézardiyon, son dézardiyon shak koté la. Sé sa, lo problèm, sé k'na dé trik i pik, i pik, i fé mal. Voilà, i bril la ou mèm, i bril la ou mèm. Exact. É du kou, ladan, ben, voilà, talèr té pou parl barbi. Oui. Ou koné, avèk barb. Ah, zot i di barbi, nou di barb. Non, non, nou di barb, nou. Nou, sé ni, ben, nou di barb, nou. Ah bon, ah, ben, parèy ke nou, alor. Oui, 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 oui. Barb. Ben, avèk barb, milé, é in pé de kardinal, ma ashté ma voitir. Ben, ah la, ti mi pé dir oui. Oui. Parske moin, si ma fé dé shoz de ma vi. Avèk la pèsh. Avèk la pèsh. Ah oui. Oui. Excusez-moi, un petit coucou à ma grande fille, Abigail, mon garçon, Idaïl, é mon ti dernié, ben, Indila. Papa i fé azot gro bizou. É mon garson la pèsh, 3 an. Té gingn pa kozé, dan gada, gaga. Oui. Ma amenn sa dan bor la mèr. Sa, i koné tout. I koné tout. I koné de A à Z. Kom i parl la. Apré, na demoun i di, oh, fo manz dan koko pou ke lo marmay i koz. Lé pa oblizé. Non, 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 non. Ali koz bien, li koz bien. Ah, li na pa son lang dan son pos, hein. La pèsh, ouais, kom talèr la, mi té pou di. Ben, moin, mi romèrsi demoun dan Sainte-Rose. Oui. Mi sa pa sit de non, parske nou na tèlman de pèshèr dan Sainte-Rose. Giovanni, Giovanni i pèsh toujour ? Giovanni. Marday. I pèsh bonpé, dan, i pèsh bonpé kalamar, li, sé in ti boug i marsh toujour pié nu. Excusez-moi si ma di son prénon, hein, mé... Oui, ben, lé pa grav. Ouais, mé mi koné ali, hein, ma pèsh in pé la-o, Sainte-Rose, pèsh toujour, mé apré, néna in ta, hein. Bien sûr. Mé voilà, mi romèrsi se bann moun-la parske... La édik aou ladan. Non sèlman la édik anou ladan, sé ousa moin mi vien osi, mon tonton. Dakor. Li sé in gran pèshèr. Dayèr, la, li vann son kanot, la, an se moman, parske, ben... Ou apèl son kanot ? Li apèl... Son kanot, rapèl pi le non. Non, non. Ton Jean-Paul. Rivière. Dakor, dakor. Li abit Piton. Li vann son kanot parske par rapor, ben, li lé in ti pé malad, èk la viéyès, ben, i gingn pi pèshé. Donk, mi fé in ti big up a mon tonton Jean-Paul, le frèr de ma momon, ke lé désédé dayèr. Ben, li vann son ti kanot parske, ben, i gingn pi pèshé. Dakor. Mé sa, té tié poison an plonzé. Oh, tié poison, sé in mo, ah, moin, mi di le mo, tié poison an plonzé. Oui, oui, oui. Ki se soi an plonzé, a la pèsh normal. Oui, oui. Su le ké. Dakor. Ninport ousa, voilà. Oui, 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 oui. Mé, koné, demoun de lékstérièr té vien pèshé é ashté le poison avèk mon tonton. Dakor. Jean-Paul, ti zié blé. Ma va di ti zié blé, li va konprann. Oui. Son ti niès i anvoy in ti mésaz. Bizou. Ouais, dakor. É, ben voilà, mé nou, sé in fami de pèshèr. L'Allemand, Rivière, Grenier. Bon, mi koné pa, moin, koté Sainte-Rose par laba, mé isi, ou koné Bironda, Miton. Sa, sé in fami de pèshèr. Dakor. Voilà. Apré, la pèsh la rivièr osi. Ah. Ah, pèshèr la rivièr. Pèshèr la rivièr, Adam. Adam. Adam, hein. Alé, ékout. Ah, oui, pèsh la rivièr. Zot i di, mi sa pa di pèsh la rivièr, mé pèsh la rivièr, sé in afèr, koman dir sa, é, i pèsh an kashèt. Mé zordi, moin lé kontan parske moin na mon kart. Moin na mon pèrmi. Ou na pèrmi de pèsh, hein ? Pèrmi de pèsh. Voilà. Ou pèsh la rivièr, ou pèsh la piar. Pèsh la pia, pèsh zangi, shevakine. Shevakine lé otorizé, sa ? Si. Oui, mé pa dan mon rivièr dan le fon la, hein, ma di aou, hein. Non, ben, partou sové, mé pa dan mon rivièr dan le fon la, ma fine di aou. Mé, non, mé son rivièr la, non, mé son rivièr. É, non, non, mé la pa la rivièr. Non, la rivièr, mèm si li koul dan mon koin, li lé pa amoin. Ou koné ? Lé bizar, konmsa, mèm sa. Ouais, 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 ouais. Non, li fé tok tok, Jean-Claude, mi pèsh. Voilà. Alor, an parlan de la rivièr, moin, mi pèsh pa la rivièr, hein. Oui. Moin la komansé o tou débi, tou débi, hein, avèk mon garson. Mé la kart la, sé tou lé zan i renouvèl oubien ou na in kart toultan ? Tou lé zan i renouvèl. Voilà. Tou lé zan, 70 éro, tou lé zan i renouvèl. É ou trouv out bonèr ladan, té ? Il est où le bonheur ? Il est où ? É la rivièr. À la rivièr. La rivièr. Non, mé vréman, vréman, ou trouv out bonèr ladan. Ah, mi trouv mon bonèr ladan. É sak lé bien, sé ke, aou la rivièr ? Amoin la rivièr. Èl la pèsh, èl la mèr. Èl la rivièr osi. Lé marké la. Lé marké la rivièr. Ouais, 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 ouais. Voilà. Michel, sa mam. Dakor. Anvi di, dakor, dakor, dakor. É ou apèl pa Michel osi, hein, sé in not momon. Di amoin, le pêcheur de la rivière la. Eskiz amoin, mi koup out parol. Le pêcheur de la rivière la. Kosa, kèl zafèr ou la pêshé ? Ke lé vréman, i sort de lordinèr, ke mi konpran la trap shevakine, mé konbien kilo ? In rekor, in rekor, voilà, ma di konmsa, in rekor. Mèm pa. In zangi. Di pa li, parske sinon sa, apré, gard forestié, li mèz ali. Ah, mé si na la pèsh. Non, di pa. Mèm gard, mèm le gard forestié, li pé kontrol amoin, mi pèsh zamé plis de mèm pa in mok. Non, ou la pa konpri, moin, ou la mèm pa shevakine, moin la, par égzanp, in zangi. Par égzanp, in zangi de 7, 8 kilo. Mé 7, 8 kilo, par égzanp, bann zangi konmsa, mi parl, 7, 8 kilo, 10 kilo, non ? Mèm pa, mèm pa. Mèm pa, in zangi, dé zangi, moin, sé moin fini, moin. Dakor. Non, mé mi di, non, mé ou la pa konpri, moin la, konm mi di konmsa, par égzanp, in rekor, bin, ou la trap in gro zangi zordi. Voilà, sé sa mi lé antrin dir, moin la. Non, le pli gro, le pli gro, pétèt 3 kilo. Ah ouais, gro konmsa. 3 kilo. 3 kilo. Apré, a lantèn, mi koné pa si fo dir 3 kilo, fo mi larg, mi larg pa. Ah. Non, mé zot i koné bien. Mi koné. Zot i koné bien ke tout pêcheur la, hein, i di pa. Li la pa bezoin abit a Marseille pou konprann sa, hein, parske ou koné ke bann pêcheur marséyé, hein, de Marseille la, par égzanp, la di konmsa ke néna in sardine la boush le por de Marseille. Ah bon ? Oui. Ouais, ouais. Ah ouais. Bin, la di, néna in sardine la boush le por. Mé ou koné ke le sardine, sété le nom du bato ke la rès koinsé dan le por de Marseille é ke la anpèsh tout le moun de partir. Lé vré ? Donk, dopi ziska zordi, la di konmsa, néna in sardine la, bin, voilà. Mi na, lé pa sardine Robert, pa, non, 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 pa bann Robert, hein. Non, di pa, di pa sa. Pa bann Robert, hein. Hein, mon kamarad, li port Robert, hein. Ékout, eh, Alain, par kont, sa poz in ti devinèt. Anvoy. Sa, néna kèlkin la ariv laba, in ti pansé ali osi, hein. É, Babi. Babi la mont amoin pèsh milé, dan Por Sint-Mari, ti pansé pou osi, hein. É, ouais, i apèl Babi, li. É le, pa Babish, Babish. Non, non, sé Babi. Kalimoutou, pa li ? Ah non, non, ali, i fo pa dékone si li, ali, ali, non, Babi, Babi. I apèl Babi. La di konmsa, quel est le plus grand poisson du monde ? Kosa lé le pli gran poison du mond ? Bin, sé kashalo, pétèt, non ? Non, sé in rekin. Non. Rekin de mèr, bin, kashalo. Non, alé dir, aou, na la kouyonis la, mé voilà ! Agard, Alexis, akoz sa tann pa osi. Non, mé sété in, koman, in késtion. Li la poz anou in devinèt konmsa, hein. Ou repoz out késtion ? Oui, le pli gran poison du mond, sé koi ? Sé limin. Non. Non ? Non, sé in poison mèm. Sé in poison mèm. Mé apré, nou sort de lordinèr, hein. Sé la mori. Poukoi ? Ah, dakor. Ou koné la ké, sé la tèt, zamé ou trouvra pa. Non, la tèt ou vwara zamé. Zamé ou va trouv la tèt le mori. Alor, eskiz amoin. Non, non. Oui. Non, mé sé sa. Ah, skip la tèt, lé, oui, la ké. Eh bin, konm ti pansé ali, parske kan li la poz anou la késtion, nou arèt kouyon, nou arèt bèt, hein. É, atann, ma di azot poukoi, ma di azot poukoi i voi zamé la tèt de la mori, parske la tèt de la mori, lé vilin. Sé in vilin tèt, donk sé pou sa banna i koup la tèt toultan. Dakor. Oui, parske sé in vilin poison, la mori, hein. Dakor. Sé vré ? I voi pa la tèt mèm. Non, ou vwara pa. Bin, i mont pa la tèt non pli. Ou va voir le kor de la mori, mé la tèt la mori, ou vwara pa. Bon, mintnan, parske sé in vilin tèt. Ma la poz la késtion, bon, lé in ti pé délika, mé aou. Alor, out rekor dan la pèsh, sété koi ? Alé, di amoin. Mé vréman. Mon rekor dan la pèsh ? Oui, rekor. In rekor. Ma va di kardinal. Arèt. Di amoin, ou la ranpli in dina. Si ou la ranpli in dina, ou bèz in boug. Non, in dina, non, bin, le kof, le kof, non, ou sa la pèsh le soir, bin, mèt sa la pèsh dan le, alé, 8 èr. 10 èr soir. Ouais. Non, amoin 10 èr soir. Ouais. Ziska 1 èr di matin, ma avé in filé. Kan ou di in filé ? Bin, filé, alé, omoin in trantèn kardinal, omoin. Alé, nou va dir in bon trantèn. In Ouais, néna in trantèn, nou va dir, néna omoin 2, 3 kilo. Dakor. Bin, mé sé vréman in filé. In filé. Dakor, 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 dakor. Ma di aou mon rokor ? Amoin, mon rokor amoin. Ouais. In ti sali Kaveri. In ti sali Manuel. Mé moin, sé pou le plézir, hein. Oui, non, anou osi. Non, mé anou la, ousa ke la ariv anou la. Manuel avèk Kaveri. É zot i oubliera pa, hein. Lété in vandredi sin, moi d'avril. An plis, bin la, nou té la posésion laba, nou la trap in marlin blé atèr, dan galé atèr, pré de 95 kilo. Alé, alé, nou égzazèr pa. Non, i avé fin. Alé, 75. Non, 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 la, tonton, sé kout galé, eskiz-amoin, ma ziré. Moin la, moin, Emmanuel é Kaveri. In marlin blé, ma amenn foto. Non, anfin, koné, non, non pli. Na in péshèr, i prétan la péshé. Oui. Anou té pou pèsh milé, nou. Oui. Promié vag la poz ali atèr, mi di èk banna, té, sé in marlin sa. Banna di kosa sa ? Oua, le dézièm vag, kom li arivé, ma trap in mwalon atèr. Ébin, sa lé trè, trè rar. Ma la bèz ali, in mwalon dan koin le zui konmsa. La mont anlèr, la fé kata, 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 kata dan lo. Ma la vol si son do. Ma la pik ali kout kouto. Ouais. La bat amoin atèr, la blèy amoin tout koté la kuis. Mé ma trinbal le marlin ziska la boutik karné. Ébin, mé sé le vandredi sin, par égzanp, parske sa lé trè, trè rar. Ah oui, mé atann, ankor dé, troi sièk, la, va ariv in afèr konmsa. Non, sa i ariv pa, sa. Anfin, kan sé kèlkin la péshé, é apré la dékroshé, mé mi pans ke le poison la afébli, la port ali atèr. Mé falé vol dan lo osi, li. É sa la, sa la pas dan le zournal Freedom, tousala, sa pa Kotomilis, hein. É la pas dan Freedom, la pas dan tousala, hein. É, bin, ziska mintnan, mon kamarad Victor, artik de pèsh karné, mi fé pa la pib pou li, hein, artik de pèsh. É bin, sé ali la mont amoin pèsh kaval. Du kou, in ti sali a Victor osi. Ouais. É, bin, mi va amenn la foto, si in de sé kat mi rovien la, mi amenn la foto. Ouais, bin, sa, sé trè, trè rar. Ah oui. É ou koné kosa demoun la di ou ? Oua, kan le kèr lé mové, kan lé malo, hein ? Voilà. Ouais. La di ou konmsa. Poison néna la diabèt, poison néna sida, poison néna lestospiroz, poison, pa, dan la mèr lestospiroz, hein. La di, la ciguatera, la di poison lé pa bon pou manzé. Oui. Mé kroi amoin, ou an griyad. Hein ? Li lé trè, trè bon. Ba, akoz sa, an masalé, an kari kréol, nou la manz ali avèk apéti. La kaz a bèlsèr la-o é... É amoin, mi fé in ti koukou, par kont, pou Pêche Univers. Oui. Sur Saint-Benoît ke i vien ouvèr. Dakor. Parske de baz, sété Saint-Joseph. Dakor. Mi fé in ti pé de pub. É tan mié, tan mié. É voilà, donk, i vien ouvèr in magazin de pêche sur Saint-Benoît, dèrièr le marshé kouvèr. Si li vann bonbèt, mi sa oir ali. Sé Pêche Univers. Si li vann bonbèt, banna i vann tout kalité zafèr. Mi kroi pa la bonbèt. Eskiz amoin. La pi bonbèt. Madam, la pi bonbèt. Oui, sa lé trè difisil pou trouvé. Si, anou, nou trouv, nou. Anou, nou fé pa nou mèm. Oui, mé apré, fo pa dir non ke la poin laba. Mé non, i pé trouvé, i pé trouvé, mé ma pa annuiyé. Mi fé in ti koukou kan mèm a Pêche Univers, hein. Pêche Univers. Sur Saint-Benoît, dèrièr marshé kouvèr. Ok. An tou ka, mèrsi bien zot tout, parske sinon, ziska domin matin, ou va vi, mèm le mikro, i fonksionn pli, la pi de batri. Mèm le mikro, la pi de batri, parske tèlman nou la kozé. An tou ka, mèrsi bokou, mèrsi zot tout, mèrsi Michael, mèrsi Alexia, mèrsi Sully osi té avèk nou sèt aprémidi pou koz in ti pé de tout sa. Nou sa fini tout de suite avèk le clip, hein. Eh oui. Ok ? Lé parti avèk le clip i apèl koi ? Kanal Austral ? C'est quoi le nom du clip ? Kanal Austral. Ben voilà, le Kanal Austral, alors. Lé parti, alors. Merci bien, et puis nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Nou retrouv Michael. Allez, à bientôt, Alexia, à bientôt. Donk, donn ali, donk. Alé, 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 roul ali, papa. Sa mèm nou télé, oh. Sa mèm nou télé, papa. Bèl la fi sa. Done, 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 done. Roulé, papa. Alé, donn ali, donn ali, donn ali, larg pa. Mi koné in ti boug, dopi lontan li konstrui bann zoli ti kaz kréol. Si ou néna in bout la tèr, apèl ali, lès ali fera ton bonèr. Ali mèm Coindin, li abit dan lé o, shemin Labou. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral. Li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral. Dan le kèr tout bann Rényoné. Oui, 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 oui. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral. Kan li mèt la mizik oté. Kanal Austral, Kanal Austral. La nou yèm bien dansé. Oui, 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 oui. Oui, sa Kanal Austral, momon. Oui, sa Kanal Austral, papa. Coindin la fé sa pou nou. Sa la télé La Rényon, momon. Kaméra dan la min, la li lé pré pou fé le tour de lil. Li yèm kas lé kui, li blag, mé la plipar du tan li lé sérié. É li mèt an valèr le savoir-fèr rényoné, Média Azor. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral. É li mèt la gété. Kanal Austral, Kanal Austral. Dan le kèr tout bann rényoné. Oui, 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 oui. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral. Li mèt la mizik koté. Kanal Austral, Kanal Austral. La nou yèm bien dansé. Oui, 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 oui. Li prézant in télé, lé rogardé dan tout loséan Indien. La zone reportaz é tout sizé d'aktialité lé abordé. Mé sak li préfèr, sé invit lé zami pou fé kui manzé. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral. É li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral. Dan le kèr tout bann rényoné. Oui, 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 oui. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral. Li mèt la mizik koté. Kanal Austral, Kanal Austral. La nou yèm bien dansé. Oui, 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 oui. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Sa mèm nout télé. Kanal Austral, Kanal Austral. É li mèt la gété oté. Kanal Austral, Kanal Austral. Dan le kèr tout bann rényoné. Oui, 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 oui. Kanal Austral, Kanal Austral, Kanal Austral. Nou yèm bien gardé. Kanal Austral, Kanal Austral. Li mèt la mizik. Kanal Austral, Kanal Austral. La nou yèm bien dansé. Oh la la la. Oh, oh. Sa mèm nout télé. Oui, oui. Sa mèm nout télé. Télé La Rényon oté.